And we're back. رانا ولينا في Beat Life épisode 3، troisième épisode. حبسنا la dernière fois في الممات تاع لامين عماري، المدبرس العميق تاع Beat Life، وخلى موراه زوج دراري، اسبيليكويتا وسوزوكي، وسوجيريتو لي بلي نكمل نلعب en tant que واحد فيهم، وخيرت اسبيليكويتا، اسبيليكويتا عماري اللي في عمره 11 سنه. راح نبداو به الحياة en tant que في عمره 11 سنه. Rest in peace لامين عماري. ونكملوا و ignorez واش هو صاري في ال background من ماعن وخراب ودمار وكلش. الله غالب، هذه الدنيا، مانيش عايش وحدي لهنا وما عنديش الوقت باش نريقلي كلش، ما كاش وين تحط دوزان، وعلاش راني نكسبليكي لكم، نتوما تبعوا Beat Life وهذه هي. اسبيليكويتا خلالي بابا 1000 دولار. دوك انا وليت اسبيليكويتا، c'est bon. هاني نقرا في المسيد، يا هضره مع من راني نقرا؟ شكون راه يقري فيا؟ Public primary school grades. اوه، ما نعرفش نقرا والو. Class، هاي شوفوا class، teacher Mrs عماري. ما تزيدليش، ما تزيدليش. شكون هادي؟ ياسمين عمار، جاست دي زادي، جاست دي زاد. مدام عماري، مدام ياسمين عماري، ماشي ياسمين عماري يما، يعني يما اسبيليكويتا، mais ياسمين عماري الاخرى، هذيك اللي دير ما بايش، والله ما على بالي واش دير هذيك، علاش معروفه. المهم معروفة و influenceuse، وراه هيك ال prof تاع اسبيليكويتا. Bizarre تكون ال prof تاعك عندها nom exact مع يماك، برك خصها حرف، هذا ما كان. Donc هذه هي كاري عبدلي. شكون هذه؟ بنت ايناس عبدلي بالك ولا اختها صغيرة؟ اي اي، امام تواتي. شوفوا les profs اللي عندي. Mrs حمامه، no، headmaster هي ليليا حمامه، 51 سنة في عمرها في هذا l'univers، وراهي حاكمه هاد ال primaire، directrice تاع هاد ال primaire. حمامه، Mrs حمامه ليليا ابو يحياوي راهي directrice تاع هاد ال primaire. يا حسرة يا حسرة. Mrs قادري، مستر رونالدو، no، في هاد l'univers كريستيانو رونالدو راه prof تاع musique ديالي في هاد ال primaire، في عمره 25 سنة وجاي من افغانستان. لوكس هذاك هو strict سيد دا، ماشي populaire. Monde bizarre من كريستيانو رونالدو راهو prof تاع musique ديالي. اي اي، relationships، شوفوا واش عندنا relationships. ياسمين عماري mother، relationship والو، ماهيش مليحة معايا هادية. سوزوكي عماري sister، رانا انتيك، رانا four. Father died this year. شو نروحو العام الجاي نشوفوا واش كاين. لار assets، شوفوا واش عندي. ما عندي والو، عندي 1000 دولار وخلاص. Activities، شنو نقدر ندير في عمري 12 سنة؟ Identity، يعني شوفوا identity، sexuality، straight، bisexual، gay، straight، straight. لو كان سوزوكي نديرها bi. Mais a huge tsunami has hit the coastline of Ecuador. Ecuador، Ecuador راحت فيها شوية. شوف، I'm straight but باش نرجعوا للحالة intéressante، I'm non-binary. هذه this feels right شريك. I am non-binary، ما تسليش، I do what I want، ما قري في عمري 12 سنة. À 13 ans واش يصرى؟ First kiss. Dalia Ayad، you have an opportunity to have your first kiss with a girl from your class named Dalia Ayad. What will you do? Kiss her with. I am 13 years old. This is CP right here. No, run away from her. No, don't. Oh God. في عمري 13 سنة واش راح ندير انا؟ انا كي كان في عمري 13 سنة زعما ما نكومباريش روحي، ما نكومباريش روحي، parce que هذا اسبيليكويتا، هذا he's non-binary، a straight person. وليدي يعني انا اسبيليكويتا اروحوا في الوسط، kiss her but definitely no tongue. في عمري 13 سنة. Her enjoyment، damn، she's weird. وما عندي حتى relationship معها، تمسخر بيا. Sneeze. While presenting your portion of a group project, you sneezed and covered it with your hand. Now your hand is full of snot. What will you do? Wipe it on a group mate's back. Excuse myself to the bathroom. Leave it in my hand for now. Stop presenting and look for tissues. كيفاش نديروا له عقليته اسبيليكويتا؟ سمحوا لي نروح to the bathroom نريقلي روحي كدا comme انسان انتيك، خليها في يدي. Excuse myself to the bathroom. Scarlet fever. What the fuck is scarlet fever? سوزوكي، اختي سوزوكي مريضة. Okay. School. Happiness، راني فرحانة. Faculty. تبدلوا شيوخة تاوعي. عادل زويزي، عادل زويزي راهو يقرا معايا. ايناس عبد اللي تانيك. واش يا اخي، هادي قرات ثمرة 14، هادي قرات مع بابا. ايناس عبد اللي واحدة اخرى هادي. بصح ثمرة 14 هنا c'est plus قريب شوية على l'âge ديالها هي هادي. Bizarre، معليش نشوفوا واش كاين، بالك يتعاودوا. بيت لايف راهو شوية broken parce que تلاقينا بها déjà. معليش نديرو روحنا شغل ماشي هي، شغل واحد اخر، راك فاهم. سيان مختارين ما كدا. بصح عادل سويزي راهو يقرا معايا. با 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 با. Relationship رانا في النص. Looks، grades، والو ما يعرفش يقرا. 14. Let's be friends. Craziness. وو طلع حتى الفوق. Yeah, with ADHD, multiple personality disorder, c'est normal. Befriend him. Friends till the end. You are now friends with Adel Swizi. راح نخرجوا اغنية. No no relationship. عادل سويزي، خرجوا اغنية شريك. Ask out. What the fuck? I'm straight. I'm straight. Go to a concert with him. ما يا سيدي. Spice Girls. No thank you. Conversation. انا نقصر معاه نشوفوا واش كاين. You and your friend Adel talked about how it's illegal to drive a dirty car in Russia. Whoa, it is. It's illegal في الروس. شعبالي. بصح كاين الروس c'est ça sonne comme عادل سويزي على كل حال. زغيت secondary school. You are now starting secondary school. ال CM تاع وين الساكن هذا؟ وين طلعت ال CM؟ شحال من خطرة عاود؟ ولا ال lycée هذايا secondary school. ال lycée، lycée واقيلا ال lycée تاع نورهان، نسيت تاع نورهان هذا. Wow، new friend مبارك عبيد. Your classmate مبارك wants to become your friend. عمره 15 سنة يعني قدي. Become friends with him, reject him. Rejected. امشي يا امشي، كي تولي صاحبي انا عندي صاحبي. نشوفو class. الدارة مازال تقرا معايا. عادل هو يقرا معايا انتيك. طحنا كيف كيف، lycée واحد، كلاسة واحدة. ميلاني مارتينيز، ووهو. ميلاني مارتينيز is my classmate في ال lycée، مريت تايا. We're gonna become friends. دايرينها looks هابطين. Sexual. That would definitely be Melanie. MMA club. MMA club. Whoa, دير ال MMA في هاد l'univers. Anyway, let's become friends. Craziness ماشي حاجة. غالطين فيها شوية بصح let's become friends. No new friends. واش ميلاني؟ واش ميلاني؟ ولا لا. Damn it. I got a simp. I have to simp. And who's that? Oh, it's Mr. MVP, Simp! Give her a gift. Box of mismatched snuggies, electric drum kit, electronic drum kit. Manicure set, single red nose. What the fuck? Box of mismatched socks. هذه it sounds like Melanie Martinez. بصح لا لا. I got a simp hard. تسمى المدلة electronic drum kit. Happy belated birthday. You gave your classmate Melanie an electronic drum kit. Yeah! Her appreciation ماشي حاجة. خسرت قريب نص الثروة تاعي رجالها. Come on Melanie, don't be such a goddamn bitch. شوفوا les profs تاعنا. مستر بيست. مستر بيست prof تاع ال maths ديالي. بصح علاش relationship معاه راهي عيانه؟ Damn strict بزاف يا. 26 years old دايرينو كبير على l'âge ديالو. جيمي بيست، come on مستر بيست. اي سميتو جيمي بيست وطاح prof مستر بيست، جات سوا سوا. Mrs مينا. وهو طيموشه ال prof تاعي، عندها night club هادية وزيد prof. واش طيموشه؟ 62 سنة Bye. Prof de sciences، طيموشه prof de sciences ديالي. مستر يهدر هو ال directeur تاع هاد ال lycée. كيفاش مستر يهدر؟ ستانلي talks، ستانلي يهدر. راني نشوف مستر يهدر، نسيت بلي كريت له اسمه يهدر، بس ستانلي talks، you know، wordplay، يهدر لعبة كلمات. Relationship معاه والو، راهيك قريب صفر. Strict بزاف سيد دوب. Directeur تاع lycée 56 سنة. هاي ستانلي، activities، clique، join clique، هاي نجوينيو clique. Band geeks, no. Artsy kids, no. Gamers, drama, goth, hipsters, jocks, loners, nerds. And troublemakers, هاي نكونوا troublemakers. هاي. Ask for permission. Insult their leader. Direct. Troublemaker. You called the leader of the troublemakers a dinghead. مني صح dinghead. Ow! Whoa, whoa, whoa! They want 1v1 me. Yeah? You have been beaten by the troublemakers for calling their leader a dinghead. They detached your brain. What? Trampled your skull and cracked your fist. قتلوني؟ ما ماتش، ديطاشاو مخي، ما ماتش. كي ما ماتش كاع لاباس، كي ما ماتش كاع انتيك لاباس وبش بش كاع. انتيك خلوي. Let's go do something مع عادل سويزي لا sérieux. Let's go to a conversation. هذا chat about why Messi is better than Ronaldo. No, عادل، لا لا، no. تسمى ما في بيت لايف univers مكري كاع. عادل يحب البارسا وميسي. Damn you. نروحوا ال concert تاع فلورايدا، bien sûr. روحوا ال concert.